Nyob zoo rau hnub tshiab thiab yom cov phooj cov ywg tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nrog rau kuv cov phooj ywg sawv daws thiab yom. Hnub no ces Paj Dees uas los yog tias qhov tshwj xeeb tshaj plaws ces yuav coj peb pais saib teb na yom, pais tom teb khawb yom yom. Kuv yog nws, kuv niag kwv kuj hais tias nws pais luaj thiab no, coj peb pais saib seb nws ho luaj li cas rau li cas no yom. Es peb mus ua ke na yom, txawm luaj li cas rau li cas no los peb pais saib ua ke thiab peb pais saib teb ua ke thiab yom. Yog ob leeg xwb nyeej ko taw pais xwb ne. No kuj ib hnub uas ntuj ntxhoob kawg nkaus li thiab, tsis kaj hlo li thiab yom. Kev kuj nkos nkos kawg nkaus li. Zos rau saum zos roob dub saum no. Hav zoov loj kawg nkaus li, hav zoov ntsuab xiab xwb. Raug kev no mus xwb. Tshav kub tiag tiag, kub tshaj plaws. Ntshe kiag rau sab tid ha, puas huab tshaj plaws, tshav kub tshaj plaws li yom. Cov roob loj ces nws puas huab zog, cov roob yam li tej no ces tshav kub tiag tiag li. Kub tshaj plaws, kub mob tiag tiag li. Cua tuaj nplawm siv no xwb, cua tuaj laj ntxiag xwb. Tuaj txog ntawm no ces mus me ntsis rau sab nrad no kuj yog uas nram cov hav tab laj, nag hmo wb twb yuav dib yam, ces wb pais phab no na. Phab no ces mus tom wb thaj teb ntag, ncaim kev loj ntawm lub tsev no ne. No peb hu tsev khaib viav no yom. Kuj tsis paub tias thaum ntawd uas tej zaum ntshe yog cov Viav Nam tuaj nyob los cas na, tsis paub ntawd thiab. Tab sis lawv kuj ib txhia lawv kuj hu tias Zeb Txaij Pliag no thiab ntawm no. Tab sis lub npe Zeb Txaij Pliag no ces nws twb ploj los ntev ntev tsis tshua muaj neeg hu yom. Txog nto qhov lawv paub paub ces tom khaib viav khaib viav no na yom. Ces kuj tsis paub tias thaum ntawd Viav Nam tuaj nyob lawv hu ntawd los yog cas na yom, kuj tsis tau nug cov laus thiab yom, cas lawv hu li ntawd. Hauv no ces lawv kuj muab kaus dub dub thiab dav dav no yom. Qhov no ces yog ib lub nroog rau cov tsheb lawv tuaj kho txoj kev no yom. Tuaj kho txoj kev thaj los yog txoj kev lej 13 no. Lawv qhov chaw so los yog tias lawv qhov chaw rau tsheb kuj yog nyob rau ntawm lub vaj loog no yom. Tab sis twb ntev ntev no yom, tsis pom cov tsheb ntawd tuaj li os. Ces peb txoj kev los lawv thiaj tsis kho thiab yom. Yog cov tsheb twb tsis tuaj ces kuj tsis muaj cov kho thiab. Ces qhov lawv hu ces khaib viav ces yog ntawm no yom. Ces peb hu teb khaib viav, teb khaib viav no ces peb hu los ntawm lub xam no los na, los yog ntawm lub tsev, lub tiaj no los yom. Wb ho nqis qhov no, mus rau qhov no puag tim txeeg lub nyuam roob tim no xwb yom. Roob ze ze ntawm no sab nraud ces txog ntawm wb thaj teb na. Nqis qhov no tas ces yuav nqis mus rau hauv teb na yom cov phooj ywg sawv daws. Koj xub mus tseem nyob kawg los? Ob lub qhov, ib lub hauv qab no ib lub, lawv twb sim khawb ib thaum yog. Mus plev koj. Lawv txhob txhob sab lub pem yom. Ya tawm hauv los. Nqis qhov no lawm hauv na. Zoo nkauj tiag tiag li. Hnub no yog ib hnub ntuj ntxoov thiab, hais zoov mas ntsuab xiab thiab mos nyoos xwb yom. No kuj coob tiag yom li. Tus kwv hais los nag tas noog zoo siab dhau. Mus qhov no tod ne. Txog teb, teb nyob nram no. Tso txiv Hmoob Lab, ntu ib kuv coj peb tuaj de tuaj saib ntawd na yom. Cia li no twb dua, tshuav ib lub li os. Tshuav ib lub qhuav qhuav yog. Tshuav cov qhuav qhuav. Tshuav lub ntawd tseem ntsuab ntsuab kawg. Tshuav lub me me aiv tod. Tshuav lub me me aiv tod no nkaus. Tsis pom. Nyuaj kiag tus qos ntoo ntawd. Tas. Tshuav lub daj daj me. Tshuav lub daj daj me ko nkaus. Tus no tseem muab fab li qub, kwv tus nkeeg dhau tsis luaj li. Nws kom nws tuaj luaj, nws tej cov pem no txhawv tsis tau ces nws tsis luaj na. Nws luaj txij cov nram no, cov txhawv nram no. Pob kws me aiv dhau, pob kws tsis zoo li. Hnub no tsis tau noj li os. Ib nyuag kab sab no nrad. Thaum ntej mas peb cog tag nrho tej no rau tod yom. Tab sis cas zoo nkaus li tsis tuaj. Twb tsis muaj ib lub plab li. Tsis tau noj. Pob kws no nws lam txhawv, nws twb tsis muaj ib tug me nyuam li ne. Es twb tug yiag no puas tau noj? Pob kws nej ua li cas lawm? Pob kws nej ua li cas lawm no? Ho Ka Loos hais cov niag pob kws siab no, haus qhov lawv caij mas tseem txhawv tau. Peb cov haus toj txhawv tsis tau. Xu siab tshaj plaws tos tus idol Ka Loos hais, cov pob kws xu siab no mas xyov li lauj. Me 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 los tseem siv txhawv tag li, zoo nkaus cov niag me nyuam xab maim no, me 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 los tseem siv mus yuav txiv tag na yom. Tuaj txog thaj teb pob kws nws twb txhawv no tag, tsis ev ib tug me nyuam li, ntshe tsis tau noj li cov phooj ywg. Tau pom ib thaj pob kws zoo no li thiab. Xyov yog ua li cas li xyoo no. Nplej lawv tsis tuaj, pob kws lawv tsis tuaj li. Pob kws tuaj los txhawv tsis tau li thiab. Txhawv tau los tsis ev me nyuam li. Tej tug txhawv twb txhawv nto no yag ntxiag, tsis muaj txog ib tug me nyuam li, xyov yog tuab dhau los cas li. Ntsis suav yog hluas no thaj pob kws. Tsis muaj pob kws li, peb ib co. No peb ib co los? Xws li peb pom no, yog ces nyuam qhuav muaj ob lub thiaj txhawv txhawv me me ais no xwb os. Lub nram no xwb. Twb nyob es ntawm kis no thiaj es nyuam liab no xwb os. Cov ces twb tsis pom li, ces tsis tau noj cov phooj ywg sawv daws. Pob kws los tsis zoo thiab. Kav los yeeg ntxiag yeeg ntxiag, tsis muaj txog ib lub pob li. Cov kav yeeg ntxiag yeeg ntxiag no twb txhawv txhawv li no. Qhis taub ntoo dhau ces de lub taub ntoo me me ais no coj mus tuav noj thiab. Pob kws los tsis zoo li thiab ces tuaj txog los qhov qhov zog thiab ces pais tsev xwb os cov phooj ywg. Tsis muaj pob kws li os. Twb tsis muaj txog ib lub ntshiab pob kws li ne. Zoo li no ces yuav li cas? Txuaj tsob kiag los yog ne yom. Xyoo no phem niaj los mus phem xyoo, tsis pom qab hais li os. Ua teb nyom ntau dhau ces tsis los nthua, tshuav niag kwv tseem kawm ntawv thiab ces nws tsis tham tuaj nthua thiab ces kwv twb tso me ais li no, saum no yeeg ntxiag xwb. Twb tsis muaj txog ib nplais pob kws, tsis muaj txog ib lub nyuam qhuav nas liab pob kws li. Pab tiag tiag tej teb no. Cov thaum no ces niag kwv tsis luaj ces fob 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 twb txhawv tsis tau li. Yus luaj tag nws luaj dua ha. Los txog no ces los tsev los kuj tsis muaj tsis noj thiab ces los de ntsis qos thiab mus ho noj na. Ye nrad los mas sab kawg nkaus li. Los nag ces no de ib teg ntsis qos ntawd no coj ho noj yom. Los nag, ub, thiaj yus nyob koj. Ntsis qos, quaj yog tsis no nroj los nag. Cas koj dam cov ntses qos ntev ua luaj. Ntev koj puas zoo hau noj? Lawv hais tias dam tau ces tseem noj laiv kawg no. Ntev dhau, laus dhau. Tsis tau de dua ces de cov zoo no los de ntsis qos. Twb yog lub ntsis ne. De pais hau noj na. De pais hau noj. Tham rau dag xwb yom cov phooj ywg. De coj pais kaab los yog tias pais sim kuv me thiab kuv phoob, phoob tias tsuav yus tseem dam tau xwb ces noj tau kawg no yom. Ces thiaj dai cov zoo pais hais rau kuv me tias wb dam ntsis qos dam tau no mos mos na, wb sim coj pais dam me nkawd, nkawd hais cas rau wb na yom. Yog peb pais ua ke. Sij hawm no wb los txog ntua ntawm tsev khav ntawv no yom. Nce qhov no rau saum saud ne yom, npaj siab peb pais saib wb sim dag wb me, nej hais cas rau wb os. Yog tias lam ua si nrog kuv me, me hais cas na, peb rau daim video no yom. Npaj siab peb pais saib ua ke. Ces kiag qhov no, pais no nce nto lub roob los saud, txog sab nraud ces kuj txog thiab na yom. Ib co ntsis qos ntev ntev no los yuav txog tsev. Npaj siab seb mus txog tsev me puas nyob, nyob mas thiaj li dag tau me os, me tsis nyob ces dag tsis tau thiab. Txog tsev. Nyob kawg yom. Me vauv de ntsis qos los os. Yog dam mos mos no ces dam tseem dam tau ces noj tau no ces txhob tub de tau. Ib co mos mos no los li os. Vauv de a. Vauv de. Dam tau ces zoo no, neb coj ua cas neb ntshe neb puas nyob tim Meskas li pog coj pais mus tuaj. De rau hoom noj. Vauv tias, peb yim hais tias, peb yim hais rau phooj tias, pog lawv nyob tim Meskas lawv de pais muag tom tab laj, lawv dam ntev mus noj ib chim ib chim no. Cov nplooj laus kov qab dua. Xyov lawv coj pais muag rau Khej Dub. Yog kawg mas ua cas kuv pom lawv cov tsav tsav tsheb laj, lawv noj lawv tuav ib teg ntev ntev li ko ces de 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 cov nplooj noj no. Ces peb kuj noj zoo dhau. Peb mas peb ho noj lub ntsis, peb ces muab hau tau los ces muag muag lawm no. Kuv noj kuv muab hniav zos tau tuaj. Thov es voos dej los saj. Tseem noj tau na ces nws ua yam li nws ib hais no. Li no twb kuv twb tseem qhuas ces laus, yog kuv mus de mas kuv thaum txij no, txij no. Me twb tsis de tsis ntsuj, twb tsis muaj. Ces nyuj noj tas. Yog chim nkawd tso nyuj noj tas ces los txog tsev na yom. Me kuj tsis hais cas thiab. Ua cas wb tsis de qab de kiag kom tau ib kawg no los ne. Qhia ntawm nej cov phooj ywg sawv daws.